Simoni burung gagak jahil. Yang mana ya? Simoni gagak burung jahil. Ini Simoni yang jahil. Apa jahil ya? Jadi kalau Simoni ini ada kaos kaki anak saya itu di rumah. Saya sering dibawa kabur sama dia nih. Ini tersangkanya nih Simoni nih. Ini Simoni nih. Tuh. Simoni ya. Hai, jahil kau.